FYK Madeni Yağlar, petrol ve madeni yağlar alanındaki faaliyetlerini geliştirerek sürdürmeye devam etmektedir. 2012 yılında tesis ve laboratuvar yatırımlarını tamamlayarak üretimlerine başlayan firma, son teknoloji üretim teknikleriyle madeni yağ sektöründe adından başarıyla söz ettirmektedir. Biz de Bilecik Bozüyük'te faaliyet gösteren firmayı ziyaret ederek Yönetim Kurulu Başkanı Ferhat Yüksekkaya'dan sektördeki çalışmaları hakkında ayrıntılı bilgiler alıyoruz. 2001 yılında Bozüyük'e yerleştim. İlk etapta akaryakıt sektörüne girdim. 2012 yılından bu yana da madeni yağ sektörüne geçiş yaptık. Bu madeni yağ sektörüne geçişimizin sebebi bizim çevremizde bir boşluk olduğunu gördüm. Bu boşluğu ne yapabiliriz? İşte kendimiz dolduralım dedik ve bu işe giriştik. Allah'a şükürler olsun 5. yıla girdik. 5 yıldan beridir iyi çapta ilerliyoruz. Bizim çevremizde 100'e yakın şu anda bayimiz var. Ürettiğimiz ürünlerin toplamı işte 20'ye yakın bir ürün üretiyoruz. Çalışanlarımızın sayısı şu anda 25 ile 30 arası. Sektörün boşluğunu gördükçe daha fazla yatırım yapma peşine düştük ve nasip olursa 2017'nin ortalarına doğru bir 5200 metrekare daha ilave yapmak istiyoruz. Bizim burada toplam 20 dönüm bir alanımız var. Akaryakıt istasyonunun içinde büyük bir marketimiz var, 125 metrekare büyüklüğünde. Onun belli bir kısmında fabrikada üretmiş olduğumuz ürünleri sergileyeceğiz. Orada perakende satış yapacağız. Ondan sonra işte mescidimiz Allah'a şükür var. Ondan sonra marketimiz var, kafeteryamız gelecek, işte restoranımız var. Üretim yerimiz var Allah'a şükür. Onun için bir bütün oldu burası. Bu işlemler bittikten sonra çalışan sayımız da 50'ye yükselir. Biz çevremizde FYK Blue, AdBlue ismiyle tabir edilen bir ürün üretiyoruz. Bu ürünün üretmemizdeki amaç bölgemizde olmayışı, artı bu ürün araçlarda performans arttırıcı diye geçiyor, çevre dostu diye. İşte egzozdan çıkan kirli dumanı engelliyor. Günlük arabamız dağıtıma çıkıyor. Bunun yanında cam suyu olsun. Biliyorsunuz kendi yaşadığımız ilçe olsun, il olsun, bu çevre illerde maalesef bizim kışımız biraz daha soğuk geçiyor. İşte cam suyu, antifriz böyle kaliteli bir şekilde üretiyoruz. Eksi 40 derecelere kadar dayanabilen ürünlerimiz var bizim. Marmara, İç Anadolu bölgesi, Akdeniz'e kadar da gönderiyoruz. Baz yağı üretimlerimizde de 10'a yakın, 15'e yakın ürünlerimiz var. Bunun içinde işte motor yağları, artı şanzıman diferansiyel yağları olsun, hidrolik yağları olsun, işte direksiyon yağları, fren yağları vesaire bunları üretiyoruz. Gres üretimine de başlayacağız 2017'nin ortalarından sonra. Gres'i de genelde Orta Doğu ülkelerine, sıcak iklimli yerlere göndermek istiyoruz. Bir de Türkiye'nin Doğu ve Güneydoğu bölgelerinde satılan bir ürün. İşte o zaman 2-3 tane daha ürün üretmek istiyoruz. Ferhat Yüksekkaya konuşmasında sektörde yaşadıkları sıkıntıları şu sözlerle ifade ediyor. Ben 5 yıla yakındır burada iş yerini açtım. Dernekten arayan olmadı. Gidip gelen de olmadı. Derdimizi soran olmadı. İşte sınıfta kalıyoruz. Buna bir el atmamız lazım sektörel olarak. Ki geçen aylarda öyle bir şeye işte hesapladım. Birkaç tane sektörden arkadaşlarımla görüştüm. Dedi ki derneğimiz var. Ya arkadaş derneğimiz var da bizim kapımızı çalan yok. Sıkıntılarımızı dinleyen yok. Yukarıya götüren kişiler yok. Biz bunu istiyoruz. Ferhat Yüksekkaya konuşmasında ülkemizde üretilen ürünlerin daha fazla ihraç edilmesi gerektiğine değinerek yerli üretimin önemine dikkat çekiyor. Şu anda bizim burada 20-30'a yakın çalışan var. Ya niye 100 kişi olmasın ki? Niye 2'ye katlamayalım? Niye 3'e katlamayalım? Niye biz kalkıp da işte Avrupa'dan, diğer taraftan biz ham maddemizi buraya getirelim? Paramız niye başka ülkelere gitsin? Biz bunu istemiyoruz. Bizim kazandığımız ülkemizde olsun. İthal eden değil, ihraç etmek istiyoruz. Ürünlerin biz katkılarının %100'ünü içeride yapamayız. Ama içeride yapabileceğimiz kadarını yapalım. Hemen hemen %50-60'ını ülkemizde yapabiliyoruz. Ama yapmıyoruz. Niye yapmıyoruz? Ya dışarıdan biraz daha avantajlı geliyor.
Boş ver avantajı. 2 kuruş az kazanalım ama üretimi ülkemizde yapalım. Bizim de ekonomiye bir katkımız olsun diyelim. Elimizdeki imkanlarla birlikte üretimi içeride yapalım. Biz bunu istiyoruz. Ferhat Yüksekkaya, ileriye dönük hedeflerine değinerek yatırımlarını daha da artırmak istediklerini dile getiriyor. Ben kendim şu anda otururum, iyi kötü bir gelirim gelir, geçimimi sağlarım. Ben bu gözle hayata bakmıyorum. Diyorum ki en azından ben Bozüyüklüyüm. Urfalıyım ama artık Bozüyüklü oldum. 4 tane çocuğum burada doğma büyüme. Diyorum ki Bozüyük'ten bir 50 kişi, bir 100 kişi veya 200 kişiye istihdam sağlayalım. Ticaret bir bayrak savaşı gibidir. Babadan oğula geçer. Biz de en iyi, en düzgün şekilde bırakmak istiyoruz. Birincisi itibar gelir. İşinde samimi olmak. İşinde düzgün olmak. Ve işi hiç yılmadan koşturmak. Ben çalıştıkça keyif alıyorum. Açık söyleyeyim. Yani sabah 7'de kalkarım, gece 3'te yatarım. Hiç umrum değil. Para benim için ikinci planda gelir. Çalışalım, bir şeyler yapalım. Yani yatırıma ve ihracata ağırlık vermek istiyoruz. 2017 hedeflerimizin içinde ürettiğimiz ürünlerin en azından %40'ını, %50'sini ihracata göndermek istiyoruz. Şu andaki fabrikamızın kapasitesi 33.000 ton. İyi, fena değil, orta diyelim. Ama 2017'deki yatırımdan sonra bunu 70.000'e çıkarmayı hedefliyoruz. İşte yıllık da 20 ile 30.000 ton arası üretim yaptık mı? Bizim hedefimiz o 2017'de. İç ve dış piyasa olarak. Bir akaryakıt istasyonu yapıyoruz. İşte yol boyuna hitaben, işte restorantı olsun, kafeteryası olsun, marketi olsun, işte LPG'si, akaryakıtı vesaire. Şu anda %70'i tamamlandı. Hedefim Ocak sonuydu ama herhalde Şubat'ta açarız diye düşünüyorum. İkinci bir yerimiz daha var. Bozüyük çevre yolunda. Kütahya-Bozüyük arası. Oranın projeleri de hazır, nasipse 2017'de işte İnönü'ndeki istasyona başlamak istiyoruz. Orada da bir akaryakıt istasyonu ve 5.000 metrekarelik kapalı bir alışveriş merkezi. İşte projemiz hazır. Şu anda zaten bizim belli bayilerimiz var. Ama 2017 hedefimizde Türkiye'nin belli bir kısmına açılmak. İşte her bölgeye birer pazarlamacı göndermek. İşte ürünümüzü orada pazarlamak, iç piyasa olarak diyorum. Bir de bizim yurt dışı. Şimdi yurt dışı olduğu zaman genelde kendim takip etmek istiyorum. Birebir. Bu ihracatı tam rayına oturttuğumuz zaman inşallah daha da iyi olacak. Ferhat Yüksekkaya son olarak 15 Temmuz darbe girişimine değinerek bu konu hakkındaki görüşlerini şu sözlerle ifade ediyor. En başta ülkemizi düşündük. Sokaklara çıkıp sabahlara kadar dua ettik. Allah'a şükür ülkemiz başarılı oldu. İnsanlarımız bilinçli. Bugün başımızdaki hükümet demokrasiyle gelmiş. Kusura bakmasın, yani orada bizim verdiğimiz vergilerle silah alıp da halka silah çevirenler gibi değil. İnşallah bir daha yaşamayız böyle bir durumu. Türkiye güçlü bir ülkedir. Buna güveniyoruz. Benim yaşadığım yer Şeyh Edebali'nin şehri. Ertuğrul Gazi Hazretleri'nin şehridir. Şeyh Edebali Hazretleri ne demiş? İşte Ertuğrul Gazi gördüğü rüyayı anlatıyor. Kendisine diyor ki Allah sana öyle bir evlat verecek ki onun kurduğu devlet kıyamete kadar devam edecek. 15 Temmuz gecesi Türkiye'yi yıkamadılar Allah'a şükür. Şimdi ne yapıyorlar? Amaçları ekonomi ile yıkma. İnsanımız bilinçlidir. Dolar aldı başını gitsin. Hiç gitsin, sorun değil. Elimizden geleni yaparız biz de. Bize düşen neyse yatırım yapmak bir, işsizlere iş imkanı sağlamak. İnşallah benim düşündüğüm gibi de çok insanlarımız bunu düşünüyor. Türkiye'de yatırımlar durmayacak. 2017 Türkiye için daha iyi bir sene olacak. 2017'nin ortasından sonra inşaat sektörü olsun, madeniyat sektörü olsun ve diğer bütün sektörler olsun. Biz bunu ümit ediyoruz. İnşallah daha iyi olur.